Гаиләләргә көрсек мәлендә нисек ярдәм итәргә? Балаларҙы кем яҡлар? Эше һәм башҡа мөһим һорауҙар Башҡортостан ҡатын-ҡыҙҙары союзының сираттағы ултырышында ҡаралды. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Башҡортостан ҡатын-ҡыҙҙар союзы рәйесе Рәшиҙә Искәндәровна Султанова. Һаумыһығыҙ, Рәшиҙә Искәндәровна. Рәшиҙә Искәндәровна, ғаиләләрҙә ул көрсөктән һаҡлау, уларға ярҙам ҡулы һуҙыу, балаларҙы яҡлау ул һәр ваҡыт актуаль тема. Һәм һеҙҙең сираттағы ултырышығыҙҙа тағы ла бер тапҡыр бына ошо мәсьәлә ҡаралған. Кемдер ҡатнашты? Ул мәсьәлә унда ғына түгел, ул түңәрәк өҫтән ине. Беҙ Шишмә районының Келәш ауылында үткәрҙек, анда классиктың ауылында 20-дә Мостай ағайҙың да һәм 20 райондан беҙҙең ҡатын-ҡыҙҙар советтары етәкселәре килде анда. Һәм мына бүгендә беҙҙең президиум булды, иртансаҡ тағында шундай мәсьәләләргә әлбиттә туҡталдык. Сөнки бүгенге көндә лә түгел, ғөмүмән һәр ваҡытта ла ғаилә, ҡатын-ҡыҙ темаһы, балалар, нисек аларҙы ҡорсаларға һәм аларға нисек ярҙам итергә. Әлбиттә, иң беренсе ул хөкүмәттең һәм башҡа министерстволарҙың бөтөн иң ҙур бурысы. Мин һәр ваҡыт әйтә киләм, бына беҙҙең республикала ул иң беренсе Рәсәй масштабында бына ошо мәсьәләгә Мортаза Губайдуллович ваҡытында уҡ иң беренсе беҙҙең республиканан башланды. Бына ошол иң беренсе беҙ роддомдан да балаларға обмундирование менән сығара башлар, бүләкләр менән. Иң беренсе беҙ 50 йәштә еткән ғаиләләргә ҙур бүләктәр биреү. Бұлар барыһы ла мына беҙҙән сыҡты, мына Рәсәйҙән сыҡты. Бөгөн инде мына Радий Фаритовичтың мына шундай тырышлығы менән шундай ҙур күмәлдә ярҙам күрһәтелә. Бына бүгенге көндә республикала 60 меңдән ашыу күп балалы ғаилә йәшәй. 60 меңдән артыҡ. Шуларға республика тарафынан 57 миллиард күләмендә аҡса бүленә, ярҙам бүленә. Һәм Волгобой федераль округында лидер булып торабыҙ. Әйе, бына беҙ лидер була алмайбыҙ. Беҙ әйтәм, мин һәр ваҡыт әйтәм, беҙ бит инде Рәсәйҙең, Европа менән Азияның уртаһында, беҙҙән бит башлана 7 йылға мына Иремәлдән өсөһө китә көньяҡҡа, төньяҡҡа, дүртеһе китә көньяҡҡа. Бына ошо һыуҙар бөтөн нигә барып тоташалар бит инде. Шулар менән бергә мына беҙҙең республиканан сыҡҡан бөтөн яҡшы нидәр, башланғыстар, минеңсә башҡа региондарға барып китә. Бына мин уже күптәндән эшләйем бит инде. Хөкүмәттә бына 90-нчы йылдарда иң беренсе беҙ башланыҡ бына шул күп балалы балаларға, семьяларға ярҙам мәсьәләһен һәм башҡа ирҙәр мәсьәләһен, ирҙәрҙең һаулығы, миңә демография мәсьәләләрен, унда демография тигән вообще булмай торғайны хөкүмәт кимәлендә. 90 йылдарда беҙ һеҙҙең менән иҫләйбеҙ. Демография иң беренсе демографияға сан ҡағыуҙы беҙ башланыҡ. Бөгөн ниндәй проекттар менән булышаһығыҙ? Союз, ниндәй башҡа ойошмалар менән берлектә булышты башҡара? Иң беренсе беҙ хөкүмәт һәм главалар һәм башҡа ойошмалар менән бергә. Бөгөн бит инде шул тиклем күп нидәр бар бына. 40-тан ашыу социаль ярҙам күрһәтелә. Махсус хәрби операция? Юҡ, был только күп балалы ғаиләләргә 40-тан ашыу дигән мына шул ярҙам. Инде нигә мына шул махсус хәрби операциянан ҡатнашҡан ғаиләләргә анда инде 54 тән ашыу бына шундай ни бар. Юҡҡа ғына махсус хәрби операция яугирҙарын телгә алманым, Рәшиҙә Искәндәровна, сөнки бөгөн ул ҡағылмаған, махсус хәрби операцияға яугирҙарын ебәрмәгән ғаилә юҡ республикабыҙҙа. Шуның өсөн дә был иғтибар айырыуса мөһим ғаиләләргә. Әлбиттә, мына бүгенге көндә беҙ бына ошо мәсьәләне иң юғары дәрәжәлә
тотабыз, күрәбез, һәм бүтін безнең женсоветтар, авылдагы, поселоктардагы хатын-кызлар бүген нимә менән шөгыльләнә? Кайбер районнарда 3 смена эшләйдәр. Иртансак бер группа килә, нидән төшке аштан һуң кискеһен киләләр. Маскировочный сетка үрәләр бит инде. Башланык без носкилардан бит инде. Носки бәйләү иң беренче безнең женсоветтардан сыкты. Иң беренче дидәр носкиларны безнең солдаттар менә шу безнең женсоветтардан алдылар. Адак инде әйттеләр, что бигрәк особо кәрәк юк дип безнең Зөһрә Салаватовна бар, Исмагилова. Ул инде 12 мәртәбә ужадан баска барып кайтты. Нидәшәп, ул әйтә инде анан башка нәмәләр кәрәк. Бына ул күреп, нәмәләр кәрәген белеп, без шул кәрәк нәмәләрне күбрәк ибәргә тырышабыз. Һәм был бына әлеге вакытта әгәр дә катын-кызлар советы тирәләй оешалар икән, авыл халкы, кала халкы был бит җәмгыятебезнең берләшүенә лә килтерә. Әлбиттә, уныһы бар хәзер бөтенләй. Теге элек таркау булган авылдар, теге күршеләре белән һөйләшмәгән гаиләләр бергәләшеп, как-то дуслашып, эшләп яталар бит инде. Шуннан менә бүгенге безнең президиумда тагын да кисәгенә кайтты менә Зөһрә Салаватовна, уның әйтүе буенча без нәмә уйлайбыз хәзер. Чөнки бына ошо носкилар бәйләп, там башка нәмәләрне йыеп, аларны бензин алып, машина табып ебәрү бик проблемалы да. Күбрәк не китә анда, бензинга күп китә, һәм башка нигә. Шуның өчен бына бүгенге көндә без уйлайбыз, ничек итеп бына ошо нигә граница тирәһендә берәй ни асып или асылган нәмәгә аксалата ибәреп, анан алып, анан гына ибәрергә. Ул нирәк осыдракка төшәсәк безнең ярдәмебез. Әлбиттә, маскировочный сеткаларны дитәсәк без инде унһыз булмай. Анда магазиндан алган маскировочный сеткалар да әйтәләр, ул бигрәк ярдәм итмәй дип әйтәләр аны. Бында кул йылыһы менән сифатлы эшләнгән. Хаклай димәк. Әйе, да. Менә шул күбрәк менә шул сеткаларга игътибар итәргә нияттебез бар инде. Һәм бу сараларның барыһына без бит махсус хәрби операция яугирләрнең гаиләләрен ялып итәбез. Ну, әлбиттә. Менә бу ни өчен мөһим, тап уларда ошо эшкә ялып итү. Но бына бүген безнең хатын-кызлар советтары бына ошо кайткан да егетләрнең семьяларына, гаиләләренә һәм шулай ук бына шул теге кайтмаган да анда ятып калган егетләрнең хатыннарына, әсәләренә, балаларына ярдәм итүдә иң зур күз алдына тоталар. Чөнки улар бикләнеп калырга тиеш түгел. Бикләнеп калырга тиеш түгел. Икенче зур проблема, олар шул теге тик кенә ятып, яңылышып китеп, бәлки нигә эскелеккә нидеп китмәһен дип менә. Битен хатын-кызның эскелеккә бирелүе безнең менә бик авыр хәл. Безнең зур проект булгайны, әсәй эсмә дигән республика масштабында без аны 3 ел шул проект менән эшләнек. Шул тиклем зур нидәр хатыннарны китереп, ул лечит итеп, дәвалап, нитеп, кайбер хатыннарны идән сыгару, хатын-кызның алкоголик булуы ул бик авыр мәсьәлә. Иң зур бәла, чөнки аларны дәвалау бик авыр. Ирҙәр нисек нидә. Менә бүген шуның өчен без менә кисәлә бер түңәрәк өстәлдә катнаштык. Анда менә элекке эскән һәм хәзер эсмәй башлаган хатын-кызлар һәм ирҙәрне йыеп, менә шуларның ярдәме менән менә ошо эсә башлаган кешеләрне клубка йыеп, нисек тә булһа берләштереп, уларны нигә иманга кайтарырга менә шундай ни. Чөнки теге ашаган белмәй торган белә, ул үзе үткәргән кеше, менә мин сколько менә безнең проект булды, сама ни буенча. Менә улар шул тиклем һөйләй беләләр, алар шул тиклем аңлата беләләр, үзе үткән, үзе шул авыр нидә авыруды. Без кешеләргә аңлатабыз инде, ул бит алкоголизм, ул бит генә түгел, ул бит сир, ул авыру. Аны дәваларга кирәк.
әрләү һәм просто так һөйләү менән генә аны еңеп булмай. Шуның өчен улар өчен яңы дөйем бөтенләй икенче караш булырга тиеш. Һәм бындай гаиләләрдә бер вакытта игътибар үзәгеннән, игътибар күзлегеннән ыскындырмаска шулай бит. Шуның өчен менә гаиләләрдә бәләле яңгыр калдырмаска. Менә шу клубтар менә шундай үзләренең бер төрле проблема менән булган идәр, әгәр берләшһә, алар шунда асыклап бөтен күңеле менән асык итеп һөйләшә алалар бит инде. Онда бит инде и психологтардылар, һәм башка идәрдә врачларда сакырабыз. Былай просто еп аларды, мин иң беренче шул әсәисме дигән проектта бер Нуриман районына да үткәргәндә хәтерләйм, бөтен шул районның алкоголик хатындарды еп, клубтың ишеген яптылар, тегеләр сыгырга, мынтылалар сыгып китергә. Юк бит инде сыгармайдар тегеләрде. Мин каралдырам нидән сәхнәнән. Күзләр асыла башлай, тегене, атак бына киләләр инде шулдай ышанмаусылык тегене менән. Төрлесе булды, әлбәттә. Давалаган, кайтарган сорактар күбрәк булган. Да, менә шул проект вакытында Сакмагыш районыннан 14 хатынды монда китереп, давалагайнык. Шуларның 4-әве балаларын кире алып, уже балаларын алгайнылар инде аларның ебәргәйнеләр. Әлбәттә, ул шундый проблема, онда сынапта балаларда кем яклар дигән сорау үзеннән күтәрелә килә, шулай бит. Зур рәхмәт һеҙгә, Рәшидә Искәндәровна, шундай яхшы эшләрегеҙгә. Артабанда был изге эштәр дәвам итһен дигән теләктәбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, студиябыҙҙың ҡунағы Башҡортостан ҡатын-ҡыҙҙар союзы рәйесе Рәшидә Солтанова булды. Иғтибарығыҙға зур рәхмәт.